May patungpalan itinabayag ka panagururay a debut game para iti alas Pilipinas na Filipino-American standouts ngay suda Brooke Van Sickle, MJ Phillips ken T. Andaya iti umadanin nga VTB Cup ama nga iton Hunyo 28 ginga Hulyo 5 iti Vietnam. Dahito iti konfirmasyon ni National Team Head Coach George Sousa de Brito anang pasangbay iti trio ang karaman dagito iti kampanya iti team iti prestigyoso nga Invitational Tournament. Ti reigning Premier Volleyball League Season MVP manipod Petro Gaz nga ni Sickle ket manarimanen iti training daytoy sipod si Mang Pet nagapu Hawaii bayat nga ti teammate na nga ni Phillips ken Andaya nga din rough met ti Choco Mucho ket parte ni ti ensayo ti national team sakbay pa iti kalepas nga historic silver medal finish iti alas Pilipinas iti 2025 AVC Women's Nations Cup. Ti idatateng iti talo ket papigsain iti 17-woman pool a makisayan ken nagbalinlaeng nga 10 ket upat iti opisyal nga agayayam ni veteran setter ken team captain Gia de Guzman iti mangidaulo iti national team kadua iti pamilyar a rupa metlaeng malaksid iti daddu mga players iti AVC Nations Cup silver medal team nga ginanapay laeng nga isuda Bella Belen, Angel Canino, Alaysa Solomon, Shaina Nitura, Jennifer Nierva, Clarice Loresco ken Julia Coronel. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.